Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, kabayatan ti recreational activities dagiti balon. Agplamplano ni Ruben no kasano ang makalipas. Imasidagkan kuwana nila kay Leon, ket binilin na anaimbag ni Ruben. Naku na tilakay asaan akaskari na ti aglibas. Malaksid laeng no adda dagiti kakunsabos da iti unag ti pagbaludan. Iti sabali a bangir, ipilit ni Doña Dolores Anilindon ti pakiasawa ni Diana. Ngem agkedked ti balasang. Ket gapo iti dayta ana ibagana. Nagrikyerda. Ket nakabil ti Donya ti anak na. Iti dayta matlagun daway. Adda kinasarita ni General Barbosa iti cellphone. Ket nakuna nga umdasan ti pamanagnak ana amwan na iti impormante. Kabayatan na. Agsarsarita dala kay Ignas Cancelia. Itagagayem. Danggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Mapanak bit iti apartment da Senyorita Diana. Anya, kunak man no agtalinaad kapayla dito'y dagusme, Celia. Ha? Kwa? Saan ang mabalinday ta marikriknak? Isonas ka na pumanawak. Apa ana pa uli magkamatan, Celia. Kagura na ka di. Saan ka akagura, Tata Ignas? Apay nga rod akala at ti panagawid mo. Ada ka di mo nagustuhan ngay naramid ko. Ibagam laeng, tapno amok tinakabasulak. Awan tinakabasulam, Tata Ignas. Nukas ta nga rod, sungbatan nak. Apay apanawan nakmatan. Naskan na unay, Tata Ignas. Mapanak ko. Mabiit laeng, Celia. Apay ka di, Tata Ignas. Diyak kaya't apanawan nak. Mailiwak lakit diken ka. Tata Ignas. Celia. Ibaga kong tipon no amarikrik-naken ka. Ha? Celia. Agayataken ka. Ay-ayatan ka unay-unay. Tata Ignas. Sapay la kuma. Takas tamat tiriknam kanyak. Ignas. Binir nga sanak. Kaya't ka di asawon dayta. Wan, Ignas. Agpadata iti marikrik na. Ay-ayatan kamat. Unay-unay. Agyaman nak, Celia. Diyak mailadawan ti marikrik nak itaaragsak. Di ka agdanak. Di kanto agbabawi iti dinak. Boss, rumbang ka di nga damaamuan ni General Barbosa, maipapankan ka? Isu akas jay ti panagdamag nakin ka? Awan matkit di, Brando. Nuapay akas jay tinsungbat ko kinininong. Saan nga amin aganwat ko? Katrumbang amaamuan na. Boss, Jack amo no apay asabali itatidjar ni Ninong amakisarsarita kanyak. Kaslad da kayat na aparwaren, manipod kanyak. anya? Ala, saanan aday tati panunutin ta ita, Brando. Mangisaga na kakit di ti arak, taginom ta. Wan, boss. Saan ka di nga agpaisumat ti bagbaga karupat kwarta ka, Dolores? Day talabagim ti pampanunutem. Nalabos kan nga agsasao man ang ansing. Nalastog kalaang gapo iti shotgun mo. Anya kumati pa kay naigan ti shotgun ko, Dolores. For your information, saan nakalastog? Anya nga rod ti kayat mo ama pasamak ita ha manang ansing. Sika man, Dolores. Aggubalta no iso ti kayat mo. Sanak amabutang kan ka. Anya pa lang arod dararamidem. No talaga naturad ka, labanan na. Talaga apagpungpung tutanak.
Ay katagpungtot kalata, Dolores. Buisit ka bakbakitan! Day tamot lang iwat mo ti ilaban mo kanyak. Day to'y nga ron ti para kan ka. Anay ko! Dinadog mo matan tiropak oyok ko! Tungutan ti buhok ko. Kalbuang kaitan! Saan ka magbaligip na? Anay ko! Tinugtaran ang ayok ka bakbakitan! Sige, umasidag ka pa, Dolores. Patayabot, ita ti ulom. Buisit ka! Patayon kaitan! Sumardang kayang agap-apa. Baybayan na kami laeng, Diana. Kita nuan niya ti kabailan ng ta, Dolores. Sa anak amabutan kan ka! Di nagdarupan! Diyos ko, natumban ni Mama. Natay samot na Auntie Ansing. Di kagdanag, Diana. Sana matay ni mamam. Mama! Naturog laeng. Gapo iti panang disnog ko, iti ulo na. Anay ko, nagsakit tintero abagik. Ang yaman nakta nagsublin ti puot mo, Mama. Adto'y ti inumom adanom. Ayan day jay abakatan sing Diana. Ayan na. Adak dito, Dolores. Diana, iya dayunak iti day tabakat. Pangasi man ako. Mama, basol mo matlaeng. No apay alaga pa kayo kan ni Auntie Ansing. Anya, adadapay akanunungam day tabakat. Gamiti siya nga inam. Amo kon ti makagapo. No apay anaga pa kayo, Mama. Kasarsarita na kayo itinasayaat. Ngam sa bali ti isungsong batyo. Awanan kay ti utang anaimbaga nakam, Diana. Imbes asyak ti sakit mo. Ibagam aminen akayat mo nga ibaga, Mama. Pasensya kan. No sopiatak ti pagayatam. Anya, Jack amo no anya ti rumbang nga ibagak. Ngam na po kawan ti panagtalak ko kan ka. anya. Imbag pa'y ni Auntie Ansing. Taam mo nak nga isakit kan bagbagaan. Saan akas kan ka? At ilaang kayat mo ti masurot. Auntie Ansing. Ala, di mo pagbabaw yan. Di panangsungbat mo itay kan ni Mama, Diana. Gusto lang tinaramid mo. Tapno makamiris tinan. Auntie. Awan basol mo, Diana. Agdadata, ani mamam ti adda na alas nga ugali na. Kaslasaan nga anak, ti pangibilbilangan na kan ka. Sana nasayaat nga ina ni Dolores. Manmanu ti kaskan kwa na, akabailan na nga isuro iti sana nasayaat ti anak na. Arignan nga ilako na ka kanilindon. Imbag lakit din taanda kayo, Auntie Ansing. Tsaka mo ti aramidak, no awan kayo ita itisibay ko. Nalabit nga inturong ni Apo Diyos, nga agkita tamanin, tapno bantayan kan aywanan ka, Diana. Nagturod kamatan amang gura ita kanyak, Diana. Apay, kabailan na kakadiabiyagan day taikit mo kat mamirmiraot lang. Apay nga ibagam amamirmiraot ni Auntie Ansing, Mama. Baknang kakadimanan. Ha? Ado kadimanan ti kwartam. Isu ama ibagam itadayta. Ha? Songbatan na kuma, Mama. Adda ka di mangit itad kan ka iti kwartam. Isu akas ta ti jar mo ita. Ha? Awan, Diana. Sino kumamat timang tad iti kwarta kanya? Nalabit nga adda ilimlimad mo kanyak, Mama. Madlaw kumatkat nga adda iduldulin mo a kwarta. Managatap ka pa yan.
Ipagarop mo siguro ani Lindon ti mangmangtad kanyak iti kwarta. Saan ka di nga agpayso? Ha? Ay, sana put no dayta. Apay kumangay kanak iti kwarta ni Lindon. Madlaw nga agliblibak ka, mama. Nagtao dan amis mo iti bibig mo. Anilin don ti mangmangtad iti kwartam. Atap mula ang dayta, Diana. Awan ti pakainaigan ni Lindon iti saritaan ta. Itay pailaan na kaululimag ka, Diana. Pampanunutom ka di pailaang tinam. Auntie, kasanon no maibos ti urnong ko. Diyakon may patong partiplano kontra kan ni Lindon. Kaya't kun amabawi dagiti sa ni Kwame nga inagaw na. Diana, Ultimo kanan tayo dito apartment. Makamkamtud pa yan. Panawon siguro na. Tapno agsapulak iti panggadak. Agkurangan na talaga ti kwartak, Auntie Ansing. Parikot ko no kasano abayadak ti apartment apag nanaudan tayo ita. Apay anagbanag matan akastoy ti biyag mi. Ha? Asino nga tati agtok-tok-tok? Kapampanaw laang ni mama. Pimanaw asaan ang nagtagtagari. Mabit laang! Umayan! Naimbag nga oras mo, ma'am. Delivery. Naggapoy ti restaurant apag papayak. Ha? Ne, sa anak mo't anagorder iti makmakan, ading. Basta imbaon naklatan ti manager mi, madam. Sinapol ko ti address nyo nga imbagana. bala, yawat mun kanyak dagita makmakan, tagsubli ka iti restaurant, baruk. Wala na. Adto yung dagiti makmakan ngayon ti manager mi. Iba kami ti manager yung agyaman kami iti dayto makmakan, baruk. Makadanon day nga imbagam. Nana. Anya pa'y latararamidem, Diana. Di mo matan garawan ti taraon nga aday ti lamisaan. Auntie, asino tinagorder iti makan? Sapay dagiti nagningin na apotahe dagito ay. Ay na, mangan kakit din, Diana. Agbusog ka. Ammo ka mabisin kan. Auntie Ansing, jak garawan dagiti makan. Aging gaadi mo ibaga kanyak no asino tinagorder. Siyak, Diana. Imawag ak itay ije restaurant kat nagorder ak iti makmakan. Anya? Nagorder kayo? Ngam saan nyo abinayadan? Inutang ko day tamakmakan, Diana. Anya? Mabalin ka di nga utangan dagita amakmakan, auntie? Mabalin. No siyak ti umutang, Diana. Kumusta nga tandaman ng ansing kan Senyorita Diana? Ipakaamok nga tan kadakwada. Nga addan nagkinaawatan mi kan ni Ignas. Wano, ilimod mi pailaang ti relasyon mi. Diyak mailadawan ti ragsak ko. Rabi iuna yan. Ngamdiyak paila marik na ti tuturuga ha. Nagidap ti silaw. Nagsipngat. Ignas! Ignas! Celia, urayan nak kita. Mangkita ak iti mabalinta apag silaw. Juan Ignas! Blackout, Celia. Sapay nagkudrap ti dampara asilaw ta. Ignas. Oh, apay akas lamabut-butang ka. Ako mabutang ak itinasipngat. Di ka kumapumampanaw iti abay ko, ha? Anya, Saan ka nga umadayo pa, Ignas? Talaga amabutang nga agmaymaysa no nasipngat. sige. Agtalay na udak dito silid mo. Aging nga agsubli ti kuryente. Isu apunasa mo ti panagbutang mo. Dito'y kala ang abay ko, Ignas. Pinatpatan na ti dakulak ko. Anya day tuyen amarikrik nak.
Ruben, saan pa'y nga itati panaglibas mo? Iti sa bali lang nga nakanito. Sa bali ita dagiti gwardya. Maawatak, tatalyon. Naingat ti panagbantay ita dagiti gwardya. Saan ka basta makalibas dito'y pagbaludan? Oh, Di ka mapukawan iti namnama, Ruben. Maaramid mong tulat ti panggap mo. Sana basta-basta ti aramidem a panaglibas. Nasken a planwen tayo anaimbag. uwan, tatalyon. Inton madanon ti countdown dagiti balod. Agpaliw kapay iti aglawlaw. Kang runaan a paliiwom ti garaw dagiti gwardya amang bambantay kada tayo. Talaga kas ti ramidak, tatalyon. Amo ka na paggaday ti nga ramidak. Ang amnaskan nga'y patungpal ko. Para iti babaeng ayatek. Ruben, Amok a plano amin daytoy. Ti kabusor ko. Iso ana ibalodak. Siya kon ti agluto para iti pagarmusaran mi ken ni Celia. Aldawan, nakaturog pa'y laeng. Di akon singaan ti pan naturog na, tapno makaina na. Ignas? Ha, ne, nakaraing kamot gaya man, Celia. Si kamot ang tinagluto iti pagarmo sa ranta. Pasensya kan, no naladawa ka nagriing. Rumbang kumaan at urog kapahay. Siya akong timakam mo dito'y kusina. Nangag ko itay ti panagsagsagasawisiw mo. Naragsak ka itang agsapaan. Uwan, Celia. Naragsakak, gapukin ka. Talaga? Talaga, Celia. Ala, sumango kan iti lamisaan. Idasar kon ti paggarmo sa ranta. Dabar teka kasimang Diana. Di mo man ladamagan kanya. No apaya nagbarta ka. Amom, urin no napukawan te respetom kanya ngayon. Ipat patag galata. Anya, Nagalas, tiugalim nga anak, Diana. Adadapay nga'y sakit mo ti sa balyato. Ngamit siyak nga'y nam. Buisit ko! Mama, Anya ti mapasamak iti dayta panagsarita dagiti agina. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.